Nai thulo, itum alok Ronghang sir. Lapen Koilamati havar kacharipon itum apisar lo, SGB kehai. Lapen Koilamati alok arongtin kacharipon man kedo rong asar do-an atum aphan. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachetem thupon Nilip constituency along rat kacharipon itum man kedo ilitum MAC sir Rongpi Asangho, lapen Vophong asar amekar do-an, Koilamati havar kacharipon jirpo jirpi lapen kadokave kachetong arat do-an aphan sitame aphrangsi nanglitum aphan neli ning karong pen nanglitum aphan ning kangsam pajirmi damde aphrang, pini bangso amei sarpangthek amei along bidi sore lapen keklem nangji kedam nangji ason do-an sitame kachetem thupon aphrangsi neli nangliphan man chipingdunlo. Lasi ilitum kachinghonlo, Koilamati havar kachapon SGB kehai lo, itum apisar lo, Lawrence Teron, alangliphan malomso apor kethurji aphansi chiningri lo. Charipon maiphu lo, Ronghang asar atum alok lo. De Sangho kehai aphan sitame malomso apor kethurji aphansi chiningri lo. Pada kachetong nangkok athe sitame mo pen ilitum kecheng pen chingki chethanlo. Anut anut pen lam arjupon longlo. Lasi bangso pirthe pen arnam apor kethek apor ateng pen alangliphan arni pontanglo. Lapusi alangli keklem amoton, alangli keklem adular puthot bangso arong, bangso havar kachariponji aphan rong asar kenangsotlo apotsi don rap, jirpi jirpo lapen rong kethe keding atum pen